alaikum. Ji, mor bái, ehón ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army ye Mog bagire mari mari Nurulafara foijjonto aiccé, Nurulafarar mazé zobordos maramari ókkol soler. Tóile añárar bái endilla beca beci dua goijjum, Arkanor zobinor hók añárattún faibolla buli añára hár uggwá Rohingya zati asé dua mazé tákiyum diri, incállah. Toi zin Mog Buddhist koum asé, ziba Mog Buddhist bagi asé, bagi ibare hótom gorí faribólla añára hár uggwá bái ende dua goijjum, añárar bái endore Allar hañsé hár fokte ekka tará kamiyabire dibolla dua, duar añárar sirire. Toi Mog bagi de asé 300-400 giyé de yián sóiyi, no de no, Cerefara Gosrondiya mazé. Lekin hangamot lagi de, tarattú hono átiyar nai. Toi añára dua goijjum de Rohingya koume, Rohingya koume dua goijjum de ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army re Allaye de asé kudurotottún nosorot ókkol goríbolla. Allaye de asé añárar bái endore barkarar rakíyore Arkanor zobinor mazé e zalem ókkole furai faribólla hár uggwá Rohingya zatiye dua gorí zaiyum de. Toi incállah añárar bái en kamiyabit asé, kamiyabit tákibo yó. Arkanor zobinor mazé Rohingya zatiye age zendilla cánti gorí zindigi goijjíl, héndilla cánti gorí zindigi gorí fariyum incállah. 70 bosór, 75 bosór ziba zulum háiyi, zulum híbattú añára uddár ói fariyum. Añára zodi duar sáte cámil táki óile, nizor fighteror muhábbotor mazé zodi táki óile, incállah añára kamiyabit tákiyum, añárare Allah kamiyabire hásil gora faibo. Ji, ar de onor zati, zin niki freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army asé, e bái endilla beca beci dua goijjum bái. Añáttu zodi ekka añí zodi gali gorí diyé óile onora ekka daf gorí aré dua goríba buli aca gorí. Hár uggwá maa ókkol, boinain ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.